Chungba Japje, 31st June 2023, nyangnyü 10 a.m. Khüdu atsiyo dangkhidangnang, ahosela azingdorü, anyü, kang azikeh yu, DPO Deacon, asang, Kila, Nagarjan area, IC, Lidungse and Akala. Müyü, amüpa aningsi chano, Reverend Tridong Pastor, münga, Kila Church Area, IC, Lalu and Libila, thüro, azingdacho kino, Vilila, thünye, yunü, nü nguchi lümthing, achoda, Libisela Women Pastor, ke achangka dangkhidangnang amülungnü. Kishiki tsasangba sangreba thüro. Amüsa, amüsa, abübong wa Tsingrang. Adidi nü tikehko hiba thapcheh hi changka mürode. O, Abüdongba Tsingrang nü chahnü, sürü tase, langnüba chinyo dangkhidangnangre. Apüm te amüsa yangya tsü amüi salam siyo shijere. Kang achangka la, kang azikeh yobo kikele chonde. Tanye khüdi soklüm tile, khütango asok. Ningse jenung tsü yeking khütango ye. Ihsa ro kikele kikele lardi. Turüti, yuzüre yuzülarüti, youngsterti, khütango hiba nyümong tsü shirkeko. Ta arüh hiba nyümong müshirko. Ihsa la khütoi akünyangnü. How God is great for us. Ihsa akangderti Tsingrangba tsü ihsa nengdang. Khütoi adikeh, ihsa khyang müwajücho, ihsa la hiba tsü khütango Tsingrangba khyang nyise jimong ka adikeh. Nü ko dakuchi kang ayung lirode. Tsingrangba-nü nü khyang khüta khümnü müwajürocho. Ihsanü hiba nyümong tsü khütoi pinü, dubai tsü Tsingrangba khyang ningse jenung tsü atungde amüla lile ko yo anyishishi kama tsü yore. Hila kang ayung tingrode. Lithro Purpoki, pastor langnüba. Atsüla, deacon, deaconess, mission board, youth department, Christian education department, evangelism department, khitsi sara, khitsi sara, volunteers and BY. Ri atümung observe thsarode. Azikangti le yutu tochoe. Tane nike lümlong physical thili atümung aikyurüti khütoi branch ro hütsüri atümung lümlong lasihking akang apüm khapji chechonü hiba kang hi achangka tsü atingdangnü thamrure. Dikeh dikehlarüti khütoi nührü akangcho dikehroko aikolanüba amülaktashi nührü nguchi thsachonü, nührü khi thsachonü, nührü lümlong thsachonü, nührünü hiba lithro tsü tsingse soko kang khüdu abisa akong social shulüm department branch atümung yang anengse jüre. Ai, Khrista chah yudsirü yudsirüti. Tsingrangba le ihsa hita müyurü mah. Ihsanü Tsingrangba chah tsü lady rükehnung. Anengse chu linü te asanü. Abüdi yo anyicho chi. Khrista chah yudsirü yudsirüti ke apüm yuva tsü singchire. Ekya khindu libo khanglang ihsa. Adi ihsa khunda khüdu la pamraro hütsü khi künüba paro de chichiko khanglang hiba ihsa nü shitsi. Ko hütsüta la nü ko ih saying lisohcho shulüm, mahashi lisohcho shulüm, sakshishi lisohcho shulüm, Tsingrangba khyang message jana. Ade, müta asila, müta ranung. Chingrang asila tsinung. Lümlong asila, nyekhe asila, atudinü. Müta rang tsinung, aba, yo ase ihsa atümung te, semichi jere. Jisu te anüla likhang, binü langnünung, yuje la likhang, lasih lanü lisong, Jisu te tsehkangnü amüwa la linung. Kang asih la wünung, nührü kukhinüsü, tu adrongcheh la züdunung lanü liro. Nyümong bekhyah nengdang, sünüsü müyocheh, ihsanü dangkhidangnang pangsi tsü yinung. Jisu te anüla likhang, binü langnünung, yuje la likhang, lasih lanü lisong, Jisu te tsehkangnü amüwa la linung. Tachi, tanyü wa yawünung, yunü, nü nguchi lümthing, achota, episila, going pastor. Tsingrangba khyang du anengse ko ahechi atichire. Yutsirüti azarü azirü khütoi hiba kang 2023 achangkauba mübünye nanya Tsingrangba mübünungba künyang mungpinü zonü duro, rorü apüm Tsingrangba müwajüng. Chanyang ihsa yunanü chungnüba nü nguchi lümthing. River Paul nü hiba Corinth city la khode abi thalinü azorüsü apalanü return thsanü thali khode mütrangnü züro chonang hütsütade abinü hiba yu hi yochoba ko hi akhudiba Corinth asang arüh thrilanü khinüba khangla hütsüla tsitsanü ihsanü ngunung. Nyitsarü müipi alu nguchi nengdang yochoba ko hila Paul nü bichiba khüdu ku ko khangla kangchinü lile hütsüba ku tsü ihsa yutsirü akang ihsanü lümkeh yangnü hütsüba ku River Paul nü bichiba hütsü ihsa yutsirü akang ko builders kuthsarüti ang ministry kuthsarüti hütsü ihsa ya ihsa yutsirü tunü ihsa believers ti hütsü refer thsanü nü thrachoba lile hütsü ihsanü nyichiyanung. Paul nü yoba tsü ihrünü foundation tsü already lay thsako. Foundation tsü ihrünü dikehko. Ko hütsüba foundation tsü aparü mütani Jisu Khrista ya. Jisu Khrista. Hütsüba khangla Jisu Khrista chahinü adela ihsa yamüsunung. Jüngjüng chidinü yamüsungnü adela palu yo. Kuthsa ronung nü ko khangla adela yochoba la ihsanü ngure. Hütsüba kuthsaba la arüh training la ihsanü tingkala. Khürünü la on yonü tsürüsü thsanung, khürünü taripi yonü thsanung, khürünü tsidilung yonü thsanung, khürünü singnü thsanung, khürünü manyingnü thsanung, khürünü yingsenü thsanung, hütsürüsü. Lang papa papa hütsürüsü yonü lile. Hütsü nünü, tunü thsanung nü hütsüta thsang nü kuthsa. Nünü on nü thsanung kohle, nünü taripi nü thsanung kohle, nünü mahkhang la tsidilung nü thsanung kohle, nünü yingsenü thsanung kohle, manyingnü thsanung kohle. Ihsa yulang Bible la tingla za ko sü yonü le, manying ko za hütsüta yonü lile. Hütsü hiri lang papa nü hütsürüsü thsanung kohle. Tanye, Tsingrangba nyümong. Hütsüba nyümong yoba hila River Paul nü yoba. Hütsüba nyümong ko yoba. That day ko khang yoba. Hütsüba nyümong ko yoba. Hütsü Tsingrangba, the day of the Lord. Tsingrangba yo nyümong lile. Ko hütsüba nyümong tsü the day of judgment, the day of wrath, the day of fire. Hütsüba nyümong tsü. Ko hütsüba nyümong ihsa chakang kang 2023 kang chiro chodo mah. Tanye atanü ihsa nümüsunyenü. Ihsa alimih la suroyenü, mütrachoyenü ihsa nguchicho apüm tsü. Hütsüba nyümong tsü Tsingrangba-nü michang kunü tazanung. Ihsa yo nguchi, ihsanü tunü nguchinü rocho, tu khüta thsanü rocho, tsüri apüm tsü ihsanü koro bichinü. Hütsüba, kuthsaba tsü, michang la tanung. Michang la tanung, ko michang la tade. Hütsü mütako bo lerüti khyang la Tsingrangba-nü chiyinung reba. Gold nü thsako lerüti, taripi nü thsako lerüti, tsidilung precious stone ti, gold, silver ti nü thsako lerüti khyang la Tsingrangba-nü chiyinung. Ta, singnü thsaba, singnü thsaba, manyingnü thsaba, yingchinü thsaba, tsüri michang la taba nung tsü, arüh nengdang la khütoi, akosha, ko kang arüh thre münga la ihsanü ki, choba kang tsü la nung. Hütsüta lile, hütsünü chanyang, azarü azirüti, ihsa khütoi, zarunü loro. Ihsa nguchi, hiba kang tu mah, tanye, ihsa apanü, ihsa nümüsuyingnü, ihsa nguchi, kheti, kheti za, kheta shi, kheta za ihsa nguchinü royaro, ihsanü lümthingnü pam. Hütsüba, judgment day la, ihsa nguchi ngang, aling ihsa chiji müngu kang khütoi, akosa, khütoi, khütoi no. Ihsa kang hitoi, kang sangre, kang yere, kang thanya, kang rore, kang yere, Christian thsaroba tsü, amü kang tu thsanung mah. Hütsünü, rong, ihsa la, singnü thsaba, mahkhang manyingnü thsaba, yingchinü thsaba, müthsanung. Ta home ko taripinü thsaba. Hütsü builders ti ihsa thsanung nü. Home ko taripi bipü, uthsaba, hütsüba, uthsarü tsü ihsa thsanung. Nü thsanung, ih thsanung. Hütsü khangla michahnü khüto khüto tanye tsünü. Hütsüba mütapenung. Hila, home ko taripinü thsarüti. Home ko taripinü thsarüti khode ihsanü tinünü. Alimih la, nengsekhi thali khüto arüh müyako müngala, hütsüla sü, David nü sü yonü lile, Psalmist nü yoba tsü. So the Lord tests the righteous. Sürü tsürüse, yutsila chungchung nü lirnü, arüh khyang Tsingrangba-nü test thsare, tsatsa thangre lila. James chapter 1 verse 2 to 4 tsüla sü ihsanü tingala. Ihsa yu yutsi tsü Tsingrangba-nü tsatsa thangre, ihsa yu yutsi tsü. Lang papa nü yutsi tsatsa thang, atsa khunü sü nü yang, nü khyang tsatsa thang, nü yu yutsi tsü khida chinü. Nü yu yutsi tsü michahnü tapuba, o mütapuba nü, atsa tsatsa thangba, atsa khunü sü tsatsa thang. Mahkhang la alang thare, unusual, Russia mütikeh thingba, sürü chungcha phamüling koshaba, alang thare, mütongwe. Ta hütsüri ihsa yo, yutsi tsatsa thangba nü. Akhudiba Peter müya, thare nila. Hütsünü Reverend Paul nü, yutsirüti te yoba tsü, "Beloved, don't be surprised at the fiery trials." Michang la tash chokyo nü khyang mütsa, tu nü tsatsa nü rode. Tanye kang, tanye kang, Tsingrangba nü yo yutsi tsatsa rüba ila. Amüi sanü tsati. Ihsa apüm lang papa la nü ihsa yutsi tsatsa rüti lile. Khürüla atsanü, khürüla cancer nü tsatsako. Ta nünü jüngjüng yacho tsü, nü yutsi mülang le cho tsü tsülanü, kocheko, kyangko, home kyo, gold kyo, michang la tati. Arüh riyu tachi ju kyo. Nü yutsi tsüla tachiko. Allah wa Tsingrangba senchi chini Lazarus nü pamya le nü. Home ko tarpi di, michang la kuto kuto takni Allah arüh riyu tu kangraba. Allah arüh riyu, Allah amüsüngu. Amüsüngu arüh riyu tu kangraba. Hütsü kyo yutsirü ihsa thsasohnung, thsasohnya le nü. Alimih la, ihsa tsürüsa, linü rode, nyitsarü khütoi. Alang thre alümre hardship, trials, alang thre go through thsanü, mütonü royaro ko sürü yutsila jüngjüng ta sensü ko, tsürü, ochenü royaro. Iriri nyitsarüti. Home kyo ala müluchiko, arüh Tsingrangba rü yukhaba nyümong, arühnü künyangnü, arüh akoh kuthri tsü tsürüsa arühnü ngunung. Hütsüba jiyü tsü Tsingrangba-nü rungnüm nü liba. Hütsüba jiyü tsü arühnü ngunung. Ihsa khüta kang khu tsiro, ihsa khüta nyümong khu tsiro, bekhyah khu tsiro, hütsü kyo, ihsa tsü, we are closer to the judgment day. Hütsüta khu tsicho kyo, amünyu, amünyu, amünyu yukhaba. Beti tsü boyale. Ko ihsa hiba limih la ihsa le linung rochoba mah. Tanye nyümong khüdu, nü yo life book, nü yo akang yo vakha tsü, Tsingrangba-nü khangdi bejinung. Tsingrangba-nü tsüba nü yo akang vakha tsü, oh, abi chingi tashi tu nung, tu di beji khangla, ije changchang khale mükhang tu khonung, mülu tu khonung ya. Alimih la, kuthsinü akang dicheba thsananü, billionaires ti, limih la chikang kang billionaires ti, atong sako, ihsanü nguyala. Ihsanü yusi, khunü suichiko. South America billionaires khüdu secho. Steve Jobs rü. Abi billion dollar nü abi kang dicheba nü abi dicheba thsako. Tanye abi billion dollar nü tsürüsa abi kang mülichi. Alimih la, ihsa kuthsi, ihsa khütoi, ihsanü yangpung yokoro. Ihsa yo dream house, nü yo dream car, liko nü yo dream job, tang nü müpa müting the whole year. Atsürüsa yangchiko linung, tanye sü hiri apüm tsü. Tsingrangba rü yukhaba nyümong la tu amii müli kang mai. Tu amii müli kang. Khale ije yo yutsi. Ije yo yutsi tsü tu. Ije yo yutsi tu. Sü chai, chakeko, sü chai rü keko ije yutsi royacho. Keda shi chiko che royacho. Hütsü tu, atong te yunü. Hütsünü, amüi yutsirüti, ihsa apümnü. Nü münung, ihsanü dangkhidangnang, khüdu khinung. Yo no ma ne na ne na sha la i i la.